yn troi ac yn edrych yna ni'n gas, ond oedd wedyn y drafodaeth wedi mynd yn filio. Wel, mae Iesu yn gorfod newid i feddwl yn fan hyn. Oedd o ddim wedi dod at neb, ond at defaid colledig tu Israel. Ond yw'r wraig yma ddim yn mynd i rhoi llonydd iddo fo. Daeth hithau ac ymgrymu iddo. Mae'n mynd i lawr ar ei gliniau o'i fraen o. Sir, helpa fi. Ac mae e'n troi ac yn dweud wrthi, ar ddarlun, nid yw'n deg cymryd bara'r plant, reiddewon, a'i daflu i'r cwn, groeg, neu siarad, i'r genedl ddynion. Wel, meddach chi, mae y ddarlun hyfryd. Ydych chi'n gweld y teulu o gwmpas y bwrdd a'r cwn yn fan o yn aros. Mae e'n hyfryd yn dydi. Ond nid y gair ci yn y groeg ddefnyddiodd, nid ci, fel mae Paul yn dweud gochelwch cwn, ond cwninos, y cwn bach, rai bach, lapdog, fyswn ni dweud, rai bach sydd yn anlwyd iawn. Ac mae e'n tyneru'r darlun drwy ddefnyddio'r gair yma. Mae'r wraig yn cydio yn y darlun, oedd hon yn wraig arbennig, ddech chi'n gwybod. Wir, sir, cytuno, ond y mae hyd yn oed y cwn yn bwyta o'r briwsion sy'n syrthio oddi ar fwrdd ei meistri. Gynnu nhw ddim cyllill, wel, gynnu nhw gyllill, ond dim ffurf. Ddoth y fforc ddim yn rhywbeth cyffredin iawn tan y 19fed ganrif, ac o Ffrainc y dod, meddwl nhw. Dwylo. Chi'n cofio chi'n mynd stalw i'r castell yn Rhuthun, i gael y wledd gan y loesoedd, a be ydych chi'n gael wedyn golchi'ch dwylo mewn rhyw, wel barald gynnu, Cristian, sych, ac o'n nhw'n glanhau y saim oddi ar ei dwylo gyda Cristian, ac yn taflu'r Cristia wedyn, a hen bŵn yn balch yn cael. Mae hi yn dweud, da ni'n heiddi rhywbeth, ydyn ni ddim? Hyd yn oed ysbarion. Hon yn credu mewn ailgylchu, da chi'n gwybod. A dyma fo'n cael y syndod rhyfedda. A dyma fo'n dweud wrth ei wraig, mawr yw dy ffys, boed i ti fel y myni, ac fe iachawyd ei merch o'r munud. Mawr yw dy ffys. Lawer tro yn yn waith fel gweinidog, dwi wedi cael pobl yn troi ata i yn dweud, ble faswn ni dwedwch, ond a mae'n ffydd. Swn i ar goll gyda'n ffydd. A mae'n wir yn tydi, pan bod ni'n cyrraedd y gwaelod yn yr oriau tywyll. Ffydd sy'n yn cynnal. Mae'r wraig yma wedi agor byd newydd i Iesu yn llythrenol. Oherwydd nawr mae e'n sylweddoli. Nid yn unig at yr Iddewon, ond mae'n wasanaeth i yn weinidogaeth i'r byd i gyd. A dim ond trwy ffydd y ddynes yma i dyfod barhad, mae e wedi gweld hyn. A pan bod ni'n dod i ddiwedd Efengyl Mathew, mae e'n gorffen, jyst yn y diwedd, mae'n dweud fel hyn. Ewch i'r holl fyd a phregethwch yr Efengyl i bob creadur, gan ei bedyddio hwy yn enw Tad, a'r Mab a'r Ysbryd Glân. A da ni defnyddio'r geiriau yma wrth fedyddio. Yndi, mae hi wedi agor i feddwl o. I rhywbeth oedd o ddim erioed wedi ystyried. Fod y byd i gyd yn ei law. Y byd i gyd yn eiddo iddo fo. A fod o'n mynd yn y man i farw. Nid yn unig dros yr Iddewon, ond dros bawb. Pawb sydd â ffydd yno, pawb sydd yn credu yno. Ac am y wraig, wel, ei chariad i at ei phlentyn. A'r ffordd roedd yn rhaid iddi, wneud yn siŵr i bod hi'n mynd i gael gwellad. A mae gynnon ni ddyled fawr i'r wraig yma, oherwydd hebddi hi fysa ni ddim yma'r bore yma.
Fyse Cristnogaeth wedi aros dim ond fel sect Iddewig a Nelwig, fyse hi ddim wedi mentro i'r byd mawr. Y cwestiwn yw, ydyn ni wedi llwyddo i gyfleu ein ffydd ni i'n plant? Dwi'n siarad yn bersonol. Dwi di methu. Yn llwyr. Ac mae'n rhywbeth mae rhaid i ni fyw efo fo. Mae'n galed arno ni ar y foment, da chi'n gwybod, a'r fflam yn llosgi misel ofnadwy. Da chi'n clywed am gapeli fynig lawr o wlad yn cael drysau. O'n i'n meddwl wrthos yma wrth gerdded yn y dre, a dwi'n hoff iawn o Bethbrig. Dyma'n cartre. Dyma o'n i'n meddwl, pan bydd drysau Bethesda'n cael, bydd hi'n diwrnod tywyll iawn, a dwi'n gobeithio na fydda i ddim byw iddi weld o. Oherwydd, da ni wedi methu. A dwi'n gwybod yn bod ni'n gweddio am adnewyddiad ysbryd. A mi ni gael y tafodau tân a'r gwynt nerthol. O'n i'n gweld bore yma, mae Bethany Rhydaman yn cael. Rhai yn o'r Rhydaman ac o'n i'n trafod y peth amser brecwast. Capel Nantlais gydyddio fi a llawer iawn o bobl eraill. Ond y deml yma yn cael. Capel yn y gogledd yma. Yn Llanrwst o'n i'n gweld capel bach yn cael. A capel Tom Nefyn. Proffwyd yma. Dyn oedd yn wahanol iawn i rhan fwyaf o weinidogion. I gapel o yn cael. Be sy'n digwydd i ni? I lle da ni'n mynd? Be sy'n ganddo ni rhoi i'n plant? Mi ddaru'r wraig yma rhoi ffydd i'w merch mi. Mi ddari ddweud wrthi, ti'n gwybod pwy nath dywella di? Yda ni yn gallu siarad am blant yn hermau maen nhw'n gallu deall. Dwi'n amen, yn fawr iawn. Mae'r byd wedi newid cymaint. Dwi'n agosach at y mam gi nag ydw i at y plant. Y ffordd dwi wedi cael yn magu a'i ffordd maen nhw wedi cael ei magu. A phob peth mae e fatha sy wedi codi muriau rhwyddo ni. A be mae Iesu'n ei wneud yn fan hyn ydy chwalu muriau. Muriau sydd yn gwahanu cenhedloedd. Ond mae yna muriau hefyd sydd yn gwahanu cenedlaethau. A mae'r hyn i'n rhai anodd iawn. Anodd iawn iddi ail-greu ac ail-godi. A dyma yw'n gweddi ni bore yma. Am i ni gael ffydd. Ac am i ni gael nerth i rhannu'r ffydd hwnna. Mae'n hawdd, ddech chi'n gwybod, pregethu bobl sy'n credu'r un fath â chi. Ond mae'n mynd allan i ganol, fel oedd o'n gwneud yn fan hyn, i ganol dieithriaid, i ganol pobl wahanol, a dangos ffydd, a dangos trigaredd, a dangos gwirth. Ydyn ni mor wahanol? Ambell waith, mae Duw yn rhoi cyfle i ni. Cyfle i rhannu'n ffydd. Mae'n bwysig iawn bod ni ar yr adegau hynny yn cydio ac yn rhannu. Yn diweddar, nes i gwarfod ar ryw wraig. A meddai wrthai, you're looking well. Yes, no, I'm feeling fine. You weren't well last year, no. Last year was tough, but this year is better. You see, Methany, I found a young man who means the world to me. He loves me and I love him. He changed my life totally when I came to know him. And he died for me on the cross. And what he did for me, he can do for you. Dim yn aml mae rhywun yn cael y cyfle. Ond pan daw'r cyfle, peidiwch â bod o. Oherwydd mae popeth yn bosibl i'r sawl sydd â ffydd ganddo. A'n ffydd ni ydy'n ffydd ni yn yr arglwydd Iesu.
sydd wedi dod i'n plith ni a ehangodd ei feddwl yng nghwmni y gwraig yma, ac sydd wedi gofyn i ni hefyd i fod yn eang-prydig i fynd allan i'r byd ac i sôn wrth bawb am yr arglwydd Iesu. Mae popeth yn bosibl i'r sawl sydd â ffydd ganddo. Er mwyn ei enw. Amen. A gawn ni droi i'r emyn 721 i orffen. Hwna bawn yn fwy tebyg i Iesu Grist yn byw, yn llwy'r gysegri mywyd i wasanaethu Duw. Nid er ei fwyn ei hunan y daeth i lawr o'r ne, ei rhoi ei hun yn aberth dros eraill wnaeth i fe. Hwna bawn yn fwy tebyg mewn gweddi i'r Iesu Mad, ein ciliau eddi'r mynydd i alw ar ei dad. Yng nghanol dwfn ddistawrwydd, ymhell o sŵn y dref, ei hoffai ddal cymundeb a'i dad oedd yn y nef. Hwna bawn fel yr Iesu, yn llawn a wyddfryd pur i helpu plant cofidiau, ac esmwythau ei cur. Hwna bawn fel yr Iesu, yn maddau pob rhywfau, roedd cariad yn y marllwys o'i galon e'n ddidrai. O na bawn ni fel e fe. 721.
Sori, tarfu ar y llwydfa, ond mae yna jyst un cyhoeddiad ychwanegol. Y mis Awst bydd Phil Jeffries yn trefnu stondin planhigion y maes parcio Capel Bethesda ar dyddiau marchnad, gyda pob cyfraniad yn mynd tuag at yr adeilad. Diolch yn fawr iawn i chi, Phil. Diolch i ti o dad yn dy gwmni gyda ni'r bore yma. Aros gyda ni, gwarchod drosto ni, a bendithio ni. Gawn ni rhannu'r bendith gyda'n gilydd. Ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a byddo gyda ni oll o'r awr hon, hyd byth. Amen. Helo, Dolly. Ydych chi'n clywed fi? Philip sy'n siarad. A bydd e'n neud. Doedd na ddim sŵn.